Iang ukei pweni pohn mwoalen wahu en erekiso pohn Pohnpei, wahu en Kihso Nahnken, Kolikan, Konanalong, Konanken, Iei ko wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Sapwellimatail rongen rahnwet e pahn pid kawaupen rahnen Cultural Day de tiahk 2022, me patohwan wiawi ni sukuhl en wehin Nett, wehin Pohnpei. Start. Start. Sound check, terminate. Test, test. Start. Sound check, jump. Speaker. Nicholas Bernard Liki. Na, kitail patohwan pwulopwul pwolat. Sounpadahk Pahlap, komw pahn pidahng pahpa Roger, ahng Krais Soukak. Kitail patohwan nda sapwellime koaros. Sapwellime. Kitail patohwan nda sapwellime koaros. E mih nan lapalap uh. Komw pahn pidahng mahs. Mwohn ei pahn patohwan nan ei tungoal sakarada, ei tiengki soangen sakarada wahu pahn tungoal sakarada. Mwohn wauneki Mister Speaker, Chief en Social Affairs, iangahki soulapalap uh, kitail koarusie me iang patohwan pwuren Soukak. Keieu, tiengki mahs nan sapwellimatail program mie, kidek mie, pwehki soangen e solahr ket, kahrehda Soukamar, soupai dohng rahn. Met sang ni kahrepe me ele sohte ket. Ahi doula nan uhdahn mendahte nei tungoal sakarada, ahi wiliandi sukuhl wet oh palien pwurehng me kohki program wet, oh kasamwo mehlel Soukamar ong nan sapwellimatail doadoahk, oh pil doadoahk kan me patehng. Pil kasamwo peneinei ong nan sapwellimatail doadoahk rahnwet. Sansal me mwekid wet kak nan sukuhl wet, e pil wiawi nan pahr wet, oh e pahn pil wiawi nan ansou. Eri ni mwotomwot, Soukai, I men wiliandi kiht kan kohki de pahki sukuhl wet, oh kasamwo Soukamar ong nan sapwellimatail doadoahk rahnwet. Discharge, Speaker, Chief, oh kitail koarusie. Kalahngan en Soukai, oh erehr en Soukai. Ire kapahrek sapwellimatail program. Iei sakarada pwoat, pahn sang coordinator en program. Kapehse. Kalahngan keieu. Mwowe. Mehlel Samatail Koht, Soukai, President, Speaker, Chief, oh koarusie me patehng sukuhl wet rahnwet. I pahn wiliandi nan nohpein nohno me patehng nan program, I kahrepe oh STKP iang patehng kitail. Ahpw e kis kapehse program wet, Indigenous Learning Recovery, pwehn soangen kapwurehdo koahiek kan me uhdahn pein sapwellimatail, atail tungoal. Eri, I pil kak tohrohrong iso, pwehki utuht, oh wehin Net. Nohno pahpa kan koaros, oh pil pekipekihte ni ansowohte, sapwellimamwail ansou, oh tohnmeteiong sapwellimatail seri kan. Pwe ihte atail ansou kan, ihte pil ansou kasukuhlkihong irail dahme konehng. Eri, project wet se ehukihong Net School, Awak oh Saledek School nan pahr. Eri wekpeseng dahme re kaskasukuhl, pwehki e pil dehde me wekpeseng wehi, wekpeseng sounkasukuhl. Ahpw dahme sounpadahk me pil pwilidahko, dahme kesempwalki oh men ehukihong seri kan, ih me pahn ekis te pwarada rahn. Ni imwilahn mwohn sukuhl ah pahn kommoaldi nan pahr, e pahn pil mie ehu kasansal. Pwe seri kan pil ehu celebrate dahme re kaskasukuhlki oh pil ehu kapwarada. Sounkousoan, nohno pahpa kan, oh lapalap kan nan wehi ren pil teneki oh pil iang kaweid. Eri, ihte uwen tikitik me I men kapatahieng oh kapehse me pid program. Kalahngan. Na, chairman, katohre meleilei, kilang sakarada pahn katohsang sapwellimatail district administrator, Honorable Daniel Oscar. Patohwanki emen alau lapalap mehlel, ei tungoal wahu patohwanki PTA president, ei sukuhl peneinei kan, waunki principal, acting principal, elementary principal kan, waunki peneinei koaros, ahpw mehlel ei tungoal wahu, e doke mehlel irail seri kan me wia sapwellimatail program. So, komw ketin kupwure ia wei kan, I kak saledek, I pahn welian komwi Speaker oh I kak sehse pahn kupwuromwi mehlel ni peneinei rahnwet. Audepen sakaradahn doadoahk wet nan doadoahk kesempwal, Pohnpei mahsanih, medewe kalala, wiewia saramwahu, kapwar tiahk. Sansal rahnwet, mie project ieu, duwen dahme peinakapw de lih patohwanda me lehda kaidehk. Ni oaralap, mwein kitail koaros mwahngih ansou kapwar tiahk, dahme peneinei kasik, dahme sounpadahk kan pahn kasik, oh dahme seri kan pahn kasik, ren kak patohwan kasik kan. Ahpw soahng pwukat en kak uhdahn sang, a mwein keieu kalelapak, keieu kesempwal, kitail en kak sapwellimanki dahkot tiahk, de dahkot tiahk. Iei tiahk, en kak peki, wia sakau ieu nin duwen wia tiahk en pei wet. Sakau pwoat soh ka, mahsanihong ie nin kapwan, rahnwet kitail mahsanih sakauen ahmwadang. Keilahn aio re kin mahsanih sakauen pahpa. Iei me pahn tepin doadoahk, pwehn kak wiewiawi, pahpahsan doadoahk, doadoahk. A ia duwen atail pahn kawehwe tiahk, de dahkot tiahk en wahu kan? Pein ei tungoal kawehwe. Wehwehpene pwihn en aramas me mourpene ieu. ma arail mwekid, arail koasoi, oh arail lamalam, pahn kasalehda wiepen arail pahn kak ahneki onepek, popohl, oh meleilei. Ni eh pahn kolehng soararail, ni arail wia uhdak en wasa me Kauno ketin kupwurehng irail pahn koukousoan. Tiahk mehkot me kesempwal nan sapwellimatail ieias de momour en Pohnpei, wasa tohto oh ansou tohto kitail ketin kamwotela. Ni karasepe, ni mwekid keieu mengei kamadipw. Soahng tohto kitail pwekada kesempwalkihsang me wia kisehn kepikipik en pei wet, kitail pwekada pwehn kak kamengei, pwehn kak mwadang en kak mwahuwong kitail koaros, ahpw kitail sohte mwahngih me kitail kaskasohrehla oh kitail melimeliehla ihs kitail oh ia wasa me kitail tepsang. Dahme tiahk kesempwalki oh tiahk en wahu kesempwalki, kumwail mwahngih, ni ansou me system en government wet me kitail momour ieias pahn loalahng sohte kitail soulapalap oh mahsanih de patohwan democracy. Democracy mie ie Pohnpei nan mwein ni ansou me I sohpelekel, ansou me luhk kasapwilka I sohpelekel, pwehn wiahla tepin Nahnmwarki, ni ansou me tepin mwein Nahnmwarki. Nan audepen pil rehre ire oaralap waluh me wia poahsoan en pei wet, iei ih me keieu kasalehda me democracy mie ie Pohnpei keilahng. Ni arail kapadal mahsanih patohwan wahu pahrekier sapakei. Wiepen momourpene oh wiepen ieiaspene en pei wet, sansal me soandi mie ie ni duwen atail mwahngih audepen wehi wet, wehi wet, kitail mwahngih me mie mwoalen serein oh mie mwoalen mour. Mwoalen serein kitail koaros mwahngih patohwan me iei wasa lapalap oh depen net me ketin mwoalehdi mwoalen. Mwoalen ourior iei serein serein, Sonankenen wehi net, ni eh wia sawasepen aramas pahn kupwuren wasa lapalap oh. Eri ih me kesempwal wiepen tiahk, I kapingki ong doadoahk kesempwal, kalahngan en pali me ehuehng met sukuhl, pwehn kak pil ehu kakapwa wiepen ieias en Pohnpei wet. Me wasa tohto, ansou tohto kitail songosong pwe kitail en kak seimeksang pein kitail nin duwen en kawehwe, pwe kitail en kak alehda mour en liki kan, pwehn kak kamangai wiepen momourpene, ahpw kitail manokehla me ni ansou me kitail salongasang tiahk, pwe ni ansou me kitail kin mahmahsanih tiahk, kitail sohte mahmasanihte wie sakau, wie konop, wie sak, kitail sohte mahmasanihte audepen nan medehde. Tiahk ehu ire me keieu kesempwal, pel. Iei me kahrehda Pohnpei sohte patohwan wehi teikan, pahn patohwan wehi net, ahpw mehlel kousapw teikan, towe me tikida pahn irail ohl akan iei kousapw karen pei. Tiahk e pil kol pel. Iei me kahrehda ni ansou me wie sakau, wie konop, wie sak pahn wiawi, sohte lih emen kak iang patohwan pahn tungoale sakau. Uhdahn pahn patohwan pwehn kak kasalehda woupe oh tiahk me momour Pohnpei wet. Mehlel wehi net, karen, karen. Eri sohte pahn patopato reirei ni oaralap, iei tungoal kapatapat me tungoal. Ong kumwail pahpa oh nohno kan, I men kumwail en tamataman me iei kitail de kumwail me sounpadahk kei. Ni soahng koarusie, sangete tiahk, lel koasoandi en kasukuhl kan, me Department of Education de state government en Pohnpei patohwan. Me kahrehda wasa koaros oh ansou koaros me kumwail pahn kasukuhlih sapwellimamwail, de amwail tungoal seri kan ni tehnpas akan, kumwail dehma ketin meliehla me soahng koaros me re kin rongorong, re kin patpatohwan de pil kilang, e pahn pwar wasa koaros me re pil pahn. Mie mahsen en Pohnpei oh mahsanih, serihn kapehd rong wasa. Ih me kesempwalki, ni ansou me kitail pahn kasukuhlih sapwellimatail seri kan, oh ni ansou me momourpene peneinei tikitik ieu, wiepen kasukuhlpen tiahk oh momourpen tiahk anahne tepsang nan peneinei. Pwe ni ansou me seri apata nan kapehd oh rongorong, ni ansou me pahn ipwidi ma rong mehkot me mwahu, e pahn keirda nan mehkot. Patehng met, keimwseklahn ire me I patohwan sair, wiliandi, ngehi Speaker Sounkopwung Lapalap, keieu kousapw tungoal kaping en sukuhl wet, peneinei, sounpadahk koarusie. pwilkin luhk me sansal, I sen kak iang patoh pahn Iso rahnwet, ong ni doadoahk kesempwal me sansal. Kin pousehla tungoal kaping nin duwen aht wia weliepen tohn wehin wet, oh pousehla kaping wet ong pali me sawas project. Aht tungoal kaping nin laud, ma komw pwurowei a komw kadawahwei de pousehwei aht tungoal kaping ong pali kan me iang sewese doadoahk wet, project wet ong. En kak sansal ong tohn wehin wet unsek. E wia ehu wiepen wehwehpene en wehi wet nan irairen sounpar 20 me patohla, me sapwellimatail district government en wehin wet, wasa koaros oh ansou koaros, uwen kak koaros, e pahn iang sewese program koaros, koasoandi koaros, pahn sewese palien sukuhl. Pwe tohn wehi wet kupwurki seri oh aramas koaros me pahn keirda oh dowe mehlel wehin wet, ren kak tungoalenki roson mwahu, paliwar en kak kehlail. Tohn wehi wet pil kesempwalki keirdahn tohn wehi wet, ren pil kak arail koahiek, marain oh lelepek en wia kalaudpen wehi wet. Wehi wet wia wehi tikitik. Ahi me kahrehda I pil kapwurehiong wiliandi Speaker, Sounkopwung, kiht kan me patohsang ni sapwellimatail ohpis tikitik me se patohwan wia silepe de pwelpe oh pousehla kaping wet. Kalahngan en peneinei koaros, kalahngan oh kalahngan. Now, kitail pahn ketiengehr nan seri kan arail tungoal doadoahk, oh I men patohwan peneinei kan pohn doas, ma I patohwan pohn doas, oh seri kan pahn patohwan. Mwahu douluhl. Kak kohla tepla. Komw tepla. Eh? Ei, lep ni kapar, kapar. Oh, part 2 kan, eh? Ei. Okay. Part. Oh mie sohsohki kei pahn patopahn, pwe re pahn doadoahngki ohl emen me wapwapwang nan soahng. Maing Sounkomour koarusie, peneinei, dahme pahn sansal nan kiset, iei seri ka pahn kasale dahme kan me re sukuhlkier. Sansalehr ni pihka, mie lepin lokaia kei patohier ie, me iei koal, pahn kasale duwen arail sukuhlkier wie koal. Kaliet iei ngarangar, me pahn kasale pousehla arail doadoahk me re wie sukuhlkier ong me pidada wie ngarangar. Peikiong pahn angisang, oh nan maten pahn iei serepein kei me patohwan pahn pahn. Kaliet iei mwaramwar. Pahn angisang iei patin kei me kaunopada me kasansal me seri ka pahn uhd doulahng loale nan pali keriau. Pwe sansal me program en rahnwet, tapi me timine nan imwi, pahn nan sounpwong en Mei, pahn sansal oh peneinei oh koaros me iang. Eri dahme sansal ansou ka pahn kaskasale peneinei oh koarusie, dahme iang mahsanih de patohwan pali kan me komwi iang. Ansou koaros saledekla, kei longodo nan tepas, langada, Space pwe serepein kan en kak patohwandahdo pahn kupwur pwehn sansal pahn. Eri, pwehki atail ketier mihmi program, pahn pousehla mahsen en song. Mwowe, ahi tungoal sakaradahn, ahi sapahl tungoal sakaradahn wahu, wauneki kitail koarusie iang ketido patohdo rahnwet. Sansal kapwan ekis I patohwanda me I sohte pahn ket, eri e sohte ketido pwehki e pahn. Eri e ketin mahsendo nan delepwohn oh I en pouse mahsen. Eri e duwen mahsen me leledohng ie I pouse. Keieu, sapwellime kaping ong peneinei koaros me tungoalenki seri kei me wia arail kasansal, apwal, dahme irail sukuhlki. Pil ni ansowohte kapingehng koaros me sawas. Eri ansou kiset en dehde me sawas me mie ong sukuhl wet, de program wet, ehu sawas sang ni ohpis en pistal, pil ehu sawas sang ohpis en Social Affairs, Pohnpei State. Ih sawas pwukat me leledohng imwen sukuhl wet de ong program wet. Eri ni ansou kiset I wia ni soh oh pil wia sapwellime kaping ong koaros me sawas ong ansou kiset. Keriau mahsen me I en pouse, iei lepin mahseno mahsanih koahngoang. I en pil pouse ong peneinei, kumwail en kamwomwohki seri kan dahme irail sukuhlki, pwe irail en kak pil wia, en wiahla kisehn arail momour, momour. Pwe dahme irail sukuhlki irail en kak doadoahngki. E sansal me mahs wiam iei ih me kin doukada de kin wia mehn wisik. Leledo nan mwehi ieu me tepda mieier ehd, kahrehda malaulaula seri me patohwan kiang, wiahda kiang. Eri ansou kiset kitail pil sukuhlki. Pil ni ansowohte ni kamadipw kan de doadoahk kan mwaramwar. Ekei lih akan solahr patohwan mwaramwar, wiepen wiahda mwaramwar pwe re pahn pwaindahte daul, irail eri kohwipene mwahu. Pil soahng tohto me kitail solahr, atail ansou tikitikehla seri kan, kahrehda arail koahiek ong dahme pein sang pei wet e tikitikla. Eri ni mwotomwot souka, ih mahsen me I en pouse, kalahngan en Soukamar, kalahngan en peneinei koaros me iang ketido rahnwet, patohdo rahnwet, kalahngan en kupwuramwail oh sapwellimatail program en rahnwet imwiseklahr. Kitail kakehr iang kepkepin koaros sakau pahn kupwuren souka, a me pil men patohdahr de ketidahr, pil kakehr ketidahr de patohda. Kalahngan en Soukamar oh koaruhsie, eralahr, Koht kahrehda. Maing ko, ih me teht audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.